Ҫулленех Хула кунӗ умӗн Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе «Халӑх хисепӗ» конкурс иртет. Кӑҫал ӑна тӑххӑрмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунине 100 ытла ҫын пӗлтернӗ. «Халӑх хисепӗ» конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем, чӑн-чӑн хуҫа, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире 300 ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Пурӗ пӗрле тӗрлӗ ҫулта 700 ытла лауреата чысланӑ. Ҫак юрӑҫсем «Ачасем Раҫҫей гимнне юрлаҫҫӗ» проекта хутшӑнса ҫӗнтернӗскерсем. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей кунне паллӑ тунӑ тӗлте хутшӑннӑ вӗсем. Авторӗ Елена Мещерина «Пуласлӑха паян тӑватпӑр» номинацире мала тухрӗ. Дети поют гимн России. Ачасем Раҫҫей гимнне Шупашкарта ҫеҫ юрламаҫҫӗ. Ун урлӑ манӑн пирӗн хулан илемлӗхне, Чӑваш Ен капӑрлӑхне кӑтартса парас килетчӗ. Эпир ку проекта парне илессишӗн туман. Ачасемпе ӗҫлесе пӗр ҫемье пулса тӑтӑмӑр, пӗр-пӗринпе туслашрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ку номинацире 5 ҫулти шахмат ӑстине Анна Игошкинӑна тата юрӑҫа Александр Долинские палӑртрӗҫ. Спорт номинацийӗнче Алексей Германов мала тухрӗ. Европа чемпионатӗнче вӑл фитнес-аэробика тӗсӗпе 4 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Малалла та спортпа туслӑ та хастар ҫынсене чысларӗҫ. Акӑ Анастасия Мамлина начар илтекенсен ӑмӑртӑвӗнче сӑнӑ ывӑтнипе пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Халӑх хисепӗ конкурсра палӑртасса шутламан та тет вӑл. Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасен парачӗ иртнӗччӗ. Ҫулленех унта 2000 ача хутшӑнать. Халӑх хисепӗ наградӑпа ҫак утӑма йӗркелекенсене те чысларӗҫ. Мал ӗмӗтлӗ те пултаруллӑ ҫынсемпе танах организацине те палӑртрӗҫ. Тӗслӗхрен, ИСКЧ компани Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ача-пӑча валли вылямалли лапам тунӑ. Унта сыввисемпе танах сусӑррисем те уҫӑлса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӑҫал премисене 9 номинаципе пачӗҫ. «Эпӗ хула ҫинчен ҫыратӑп тата ӳкеретӗп» номинацире пӗрремӗш вырӑн пирӗн ӗҫтеш, наци телевидени редакторӗ Татьяна Молокова ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.